Lelei mea uma ia Yesu. Afata si maya o te file muso se ngā luenga. Pulelo matai o te loto atu. Fili mai sasa e sisi fo tonga po o matu. Waya sila fia pole feai tu pole mai lo umatai o te whaia pea o lo fina ngalo o lo loto lea moni e toto pu o mea e tinga o le maua paulo whai mai e mawhai ole mea umalava pe atu mai pea. Ole mana oye sue moni lea sasa e sisi fotonga po o matua ia sila fia pole fea i tu pole mailo umatai o te whaia pea, o lo fina ngā, lo lea. So se ala la ba wa fasino mai lo wali I whaala. Na te awai mai, o le manuia, o le nutu mau, e amata ma. Iai nei e whaavavau sasa e sisi fo tonga po o matua ia sila fia pole fea I tu pole mai lo umata o te whaia pea o lo fina ngalo o lo loto lea. Whaftailo mātou to maile nei vaenga le fiafi o mātou maua nganga pa ia sanga vi ia le tamā le alo ma oele nganga pa ia lo mātou fesoso ani si mātou whaftai le li ele nei aso ato I lau taita inga malau malutianga ia te I mātou tiutu whaiva sa whawhenga I mautanga ta whaftai tele lava. Ia ile nei a fiafi mātou si ilo mātou loto vi ma le loto whaftai a waile lei o Iowa e whawau lo walofa. Ia whamanuia atu upenga ta whailangi whamuia I ainga te tasi o whaere mātou mafuta ili a teimi ma lea teimi. Mātou wholoina fwoi mātou whasoa ila upu. Mātou wala au haleluia ia ilo wanga lei pa iato pa iane pa ifo pa imai. I watu mea uma I lobi inga whaftai nei a fiafi o Yesu. Amene. Ia. Ole inga na ole atua nei vaenga le fiafi tato mau I lo wha maleanga le lei o lo tato tapa au. Aevi ia le li I praise God pion tato iai. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ia le atua ua tatou maua nei a fiafi matangu fil tatou tusi le tatou te iai ile nei a fiafi ia tatou o mai le Ioane lo mta upe wha ia tusi masani ia le li ia whaima po ima whamanuianga ia te oe nei a fiafi po whea bele te anga e tuai o le tala ile malanga Yesu I Kalileia. Ma taulia ia taimi tatou te nonofa tatou te leo yo tatou ainga tatou whanongo le upu le atua. Hallelujah. O le whai upu le wha mai le mta o whai momoe o mai le whai upu e wha. O sila fia ele li I o whanongo le au wharasaio e toa tele so o whai e Yesu ma baptiso ina. Ai titi a Ioane. Pitai o Yesu ele I papatiso e ia na o ona so. Ona tukua lea e ia o iutaia. A ua toe mali watu I Kalileia. E ao ina mali watu o ia I e ao ina ui atu o ia I Samaria. Pia o sefe au lele tau o mai
e ao ona uiatu o ia I Samaria. Praise God. Ia leu tatou I loa sai ia Yesu I utaia ia leli whalongolongo fo ia I mea tele ma ia le au farsai ia matau lau waenga ola le anga matangata su e fisi pi whapena o lato o langa lato su e mea se mea lato te maua Yesu whapena fo su e tangata tele tangata su e fisi lo o langa yo atu e tau whai e whapalo o e tau whai atu tau whai su e a se mea I a whaina I o e a Papena pe tatu baba ai foi ni palo tana fai ni ia ola atu la I mai foi ia ni mea la tamu fai isi e sua isi e fale anga isi e fale tonu isi a fa pena me altino o mea na altino a o mea le anga e sele matautia e matautia e va ai ele mamalu ma si e sole to pero vai atu fai nga palo tale uma foi ia le foi la tamu fai isi tangata va ai le mea fa to la lo ile isi pe o va pena pe va ai po ai na tu fani na tu pe va ai po ai tangata o fale tonu luna io e fa pena va ai masei io ia leli ele ese mai male fa pena male o lango o forsaio tilo mo si nana baba ai le mela sa o tina ba le mela mata mo fie ti nana ba ai le me matua haleluya tahua masiri ai ta uma faia sa ili seme io me na altino le o lai o forsaio ai o Yesu ele tilo fu baba ai le ba Ioane ma Yesu tele so oliwa o tele so papatiso for malo ya me Yesu le ai ona so ona papatiso ia le pita yo Yesu le ele I papatiso ia na ona so ele sa Yesu fez papatiso no fa pe papatiso na Ioane that is the response of Ioane that is the work belongs to you to John the Baptist hallelujah Elo se mele a Yesu o Yesu o ia ole awalo me ole ala le sau Ioane fa laulele vi ia le tuana ona so ale la to te o mala mai ia papa faila na papa ti songa io la to mafo fa io ola lele ia mata mo fi aile o Yesu nganga fa pena te fa o for po kala me Ioane ia sau Ioane ole e salvo na sau Ioane fa po kala me e winga ia Yesu Kristo o Ioane ole profeta ole tu spa ia ole tu la fono mo le profeta e moli mau ia Yesu e moli mau fo Ioane I mea silisili ai mai se o Ioane o matua tilo ile tangata ia Yesu Kristo ia lele ia ile tangata fa bio tau fo sanga o matua tilo Ioane ile tangata ia Yesu Kristo ia lele la utato ia ile ia fiafi e ao ona uiane o ia I Samaria ona na malanga le sau pe fori malanga ya lu Galilea le utato me wo hallelujah ona tu ole e o utaia ia sa o utaia le ayalu I Samaria ayalu I Galilea mataulia la Galilea e ile awala na ia e ile awala na tu sola wala Galilea sawa mai lalo I le awala la tu utaia sawa mo kusa o kau e Kolosia ku ilungole ole Yoritama o e vai lo rima le fasingo e sausa o ai e sausa o kwa ia ti sila mele il mele le e fa pe uma ia ole mele ole awala sa o ole awala na ka ole alo tu e sausa o ai sausa tau mai la ilunga sau tau le meta o Galilea ole ala o Samaria e toton tu so Samaria e tonu I ole wala na le asa mai e sau mai shortcut mai va e tau mai ole shortcut le mena le la e mata le masani la ngai le fi ave ia me ayuta ia Samaria o fo le wala wi e tele nta we misai ia le le fo mai talent e ao ona uiane o ia I Samaria ele tatia ye Yesu fi au sau fai ole al por kalame le tu fa por kalame oi e ti alu New Zealand e ti alu Australia ole fi au le tu alu Hawaii alu America e au mai le tu lo pasese e ti alu abel tala le pe aba mai ia so vi au soi ia le tu
ia oso mai nei mato per tala le na fai atua ia le nganga pa ia wa le tala na mala au le faalinga nai loe Paulo wa te Paulo mta pa sumo le ono tusia nganuenga wa te ile ba ala mo eva I faalinga tanga le o sawia I Makedonia nei fa pena uma na le alu lo le Paulo anga I Efeso o le mele na mafofau me alu toe alu ele na nganuenga le malanga faalu ua alu lo ta mi lo tu le mo ta wa Filipi le no mo Makedonia ina aina ile au I Europa fa solo lo I Thessalonia Makedonia o aia a Makedonia e Filipi ia ma Thessalonia ma wa ile si e sinu una ia le ia wale ai la tu Yesu wa talu mai ele nga pa Yesu e ao ona uia ne o ia Samaria ele fia wa fia fai e ia ile nga luenga lai fatino e ia ile meta tau ona fai Samaria ia leli selba na ia o fa o lowi loa o le mea te tau e nofo la I se meti alu lo wainga praise God o la ia le mea la mo mia ina ia uia tu ina la sila fia Yesu o ile taimi e tauna le leia inu uia o ile taimi e tauna vea ile tangata iutaia na te momoli le fe au le tala le lei awa ola na upure fai ile onga I fai upu ia lefa mai e mai a iutaia le whaalotanga fai puelima o atu ia ile tasi ayo Samaria o Hallelujah. Pisi ma tato leina fo ine ia fiafi. Pe ana vato o taimi ne ia mato matua pisi a wale I umal fainga palota. O le wingo tala le umal fainga palota o fafta ia te utola o tuta. La efia wa ia o te loa post taimi o le neiva yaso. Ia o le formula I loa le al taimi nei pe o tula I mai ele ia toa le ia vi ele to pe na titilo tu le vaenga la ua to tele la palota ele I o la fai tau wal palota ia leli ela wat uiane te tau mo tangata ma ele ngama e te tau ana o le temi ne tauna le I lo wainga o le temi ne tauna mo mongi I whaalotanga o le temi ne tauna male le I mal utua fini o le temi ne tauna fai sa matala ne te woti pe oti lo utua fini a le amate le ai te tau ona fai se fainga ia ma wa vai se mana le welo Yesu o le taimi e ao foi ona uiane o ia I Samaria ona o fa fai Samaria te ile o so o me sa ka koso la wala Jesus me ana va ia asa valia Yesu le ala o ma Yesu ile vaile haleluya o atu o ia ile tasi ayo Samaria o su kara le ingoa le ta ole ai o ia o su kara le ingoa e la taratane ile fanua na vatu e Jakopo ilo natali o Josefa mataulia ele I o ti Jakopo haleluya ia o ma Josefa malana whanau tango lolo to ina whamanuia le whanau le kolosi I whapeona lima I lunga le whanau a Josefa o le ator sa taulo o le ator sa taulo le mea I o le toifa o le atole haleluya o le sa taulo mo kolosi li mo le tamalo vi ia leli te lelo na tau ma te lele wi mai lo Josefa tamai se le lo li mana tu il molo watali matua mai le ai ora fa pena fainga si kako o ma farema ia e manuia farema fa pena fo I manase ai pe o manuia le wo ye lo li mata tu wai pe fa pena o ilai e farema o I tonu ai ele fanua le na ave e Jakopo ele yoti Jakopo nta o pe fast follow male valu a wo fai maila na tala mana na mavai mo le fanua fo ina maua na maua ila au fana vai ele kai o ia ele kai anga ngo isingi Israel mai lo mele ai mata utia le atu o ina no foi arta mai ti le fai ai Samaria malau mua il pito lunga ia Israel a o Iutaia il pito ila ai ole mena fasino haleluya ole mena maua ila au fana haleluya la mala au fana te vatu le watali o Joseph te le mana ia
Ele ika inga ngo ele ika wase ka wole ngu ele isaba vale ngu la ko malanga lo ka ele mengo afo ave ma o le mena fe alo e yo Jacob ni ele to na ia fa ta wale o mella ile taimi o kana o sakana na o ele au petiru ya kalea e ao ona uia nei o I tonu ele mele o Samaria le ale wo uia tu o Yesu le la fa ile le ele tatu lo tala masa da le wo savali vale male fufine la le wo savali vale male fufine fufine le o lana masa ni e pe tatu tinu mo le foi ta anga male ngadwenga satani e ka mo fai attack ele ali o le ola la le wo saule fufine ia Yesu wo tuli e Yesu lo na o se me ai o fa ta mo se la to me ai ale le o saule fufine no foi tafai I mo fai ma Yesu tafia inu ase ia me asinga vai ele fe abe ia me ayuta I Samaria ele me la que fai me no it's not fair hallelujah ia le malo la vole o sai mai o fai fo ma motu mai tato ka ko internet fa manu lua ko lo ka fai ko la ele fai nga ele fa penga fai ma mai ayu tem Samaria ele fa penga ku ke le ngo fo le vai ni ele o tato tala masani ya fo me Yesu o ia pole le vai o te vatu ia te oi e ke le ko sau ni ko asu vai ai puna I la lo le yo o le ola e fa o ke ai u msi amai la fa ele vai nga ia o ko sau mai lo Yesu o le fai lautane fa lo mai mele manga ia fa I o tato pokalam sau e lo fai I lautane alu lo le mai lo fa fi ai fa vale e ke ko fa e ke sa mai ia sa fo mai ia o kam sa oi elima tane saya te oi o le tane fo ina elima tane saya o le tane fo ina te lo aku fa kasuomo ele sautane amini ele sautane io o vele que o awoi o que me so mo ia tanta o foi me alilo ele ai se me alilo ele fale alo voi ele malam le ola voi ai che riso ile mene so se me ai che riso only life appearing every time so se taimia tato te ai le malama o le ola hallelujah o le fa malolonga o le saolotonga te ile fa finse me ke ia o anga kange e kala ngo ko io mo me ta ai se fine ai tau alu le po o male kama pe o le fa tolu o to sui mal tolu ya oi au e te mana o fua ile a male lu te to ke mana o fua me ala e kalisia ke mana o fua me ala e gele o se me o ka o ko ile to ke fai o ke mana ke mau va ilo me ala e ka so e silia kule kare se ungi fase e oila o va ai me kong e kare singi fale sangi ka vale o aso va ile poko le fai awa tane na fase e tato vai le voto onu kamo e lo mo le fafini kamo o lana tane le lo na fitu ia o Yesu aya o lana tane le na olai e au foi ona uiane o ia I Samari wala tautala mo le fine fa mai vai e mo isa tapua I to mai nei dea na maua ma to o ele kaulia le me ke kapua ia ele kaulia ni farsa ele kaulia ni loku fa pe ni loku mua mainline churches or whatever e kaulia lo wilo le meta o le tapua ile atua ile nganga ma le famau amen tato ele fa morzato poca la meu e mo morzato poca la via leli praise God fai mai le fine o ilo o na fitu o tane fa fine o Yesu aya numero fitu ola le numero fitu o ia fa man le ngala numero le atua fitu aso no fai ele
le langi ma le lalolangi ele atu ka faia ele fofoanga ele atu fitu only 7 days praise God ole atu ole numero fitu na o mai lo le finele ai sa o lo malaka ngaka ka mi kongo ale wai tamo pero te lo tala ingal fiva mai oi e mai ai utai ale faolotanga e uina o ia na tupu to tono Nasareta ai ngake le ifa peange e mai a Nasareta no e mai ai utai ale faolotanga le mela ngai ino sia ya Yesu fo mai e mai a Tabita o le alo Tabita e fa nau mai le ngafa o Tabita se o le misia ele oiloa e tangata le mea lilo sana tia ele atua le ai mase si alo al fisili profesa o Maria o fesa o Josefa no na al pauar me o Josefa ya Maria lo malanga atu I petele ema le tusinga ingoa hallelujah fi wa isolo tangata vi ia lele ele ia se sina fisili o iso tamal te mina sa o tala inga ele ia na al pau me e atangia mal pau e ofofongia Josefa kamuta se ole tali o kamuta ngata ina e ta ofi ele tu sa ne ita ta la se lo o le ngafa o Tabita ia to ino Joseph ele ta lai ta ofi ele tu sa sisi na alu va biso no me petele maisia ala ta petele mo le ka lo asori o sa wala o Yesu ole ngafa Tabita si saule nganga pa ia se failo si saule nganga pa ia fa malama si saule nganga pa ia fio mai lo loto ina ia tama lama tai lo le leo le atua ia fo ile e ao ona wiana I Samari e ne ia fia la se me wata walu ia ele o tauna e o sotu ai ana ia fatati ai fai me la ma tus pe an ilo wa ingale si alu si tala no ia woia si va si ngala o tela lo e wa mai